Ngiyabulisa ngegama Jesu amen. Angizuthetha. Bathethile bonke. Amen. Bathetha ngosibani. Mina ngizuthe ngosibani. That's my brother. Hallelujah. Dinesizathu why ndithi it's my brother. Hallelujah. Andizongena hallelujah. Ndithi kodwa thuthwini emajwaheni hallelujah. Ebasiyeni hallelujah. Ndibiza amazwi oba omkhulu hallelujah. Akuhlanga lungehlanga hallelujah. But ndicela nje uthethe into enye efamily hallelujah. uNkulunkulu uyenze ngesizathu hallelujah. Mina andizuthi uthathile, ndizawuthi uvumele isimo senzeke hallelujah. Because kukhona into ebefuna uyijonga ukuyibona hallelujah. Ndithi thuthwini majwaha hallelujah. Thuthwini hallelujah. Nzuntundu thuthwini hallelujah. Silahlekelwe sonke but asixolile hallelujah. Niyekena goduke azilalele ngoxolo ngiyabonga. Mlomo wami akuvuma uba ndithule na. Mlomo wami akuvuma uba ndithule na. Mlomo wami akuvuma uba ndithule na. Dakha ndabeva besithi imbonga imele. Dakha ndabeva besithi imbonga igxothwa. Dakha ndabeva besithi imbonga ihlelwa. Qhuqhe nqwelo yogoduka. Chaphe uqhwile. Ndini nyakathini emakhanda kunzaba ikhuza ukuhlaba ingekahlabi. Gilango phando gamle bejana bethubuye mfoka kabajwaheni. Ndibavile beloqa bebeka besenza amaqashiso ngempilo yakho. Bambi bethetha into ezingenabuthixo. Ithi nzwakazi bayeka bagxeke ngoba ngomagxekeni kakade. Ithi nzwakazi kuthixo zembokuthixo. Ndivumeleni ndikhahlele ndithi Stella was a VIP emhlabeni kaYehova. He was a very important person. A very important patriot. A very important math lit teacher. Ustelo was the original gold. Ustelo was the continental gold. Heinz Wagas, we are emotion. He was the global gold. Hey! Dibabonile imfundo beyitsalele ngake. Ndababona bezisifundiswa zamaqeqisho lamaqa. Ukufunda ikokuthwala isidanga. Ukufunda kukuphekeke buthotsheni. Ukufunda kukuhlonipha. Ukufunda kukuthobeka. Ngqonge ndinika qubule qitha. Ndivumelene ndimlande. Ujwahu sikhwenkwane senkomo enkulu zawuza umanyathela ngentsini. Ulandela ilanga undalihlwini umphoweni. Ngumdinga usibuza umbaqa kamdladla. Ngabantu abahlese bephethe isikhala. Ngabantu abamdola umdaka ukuthandaza. Ngabantu abahle noba sebephethe isikhala. Ngomabunjwe bidli kanje ngodaka. Ukuzala kwentombi yaseBasiyeni umsiya Mtubazi mathi bawathethebela isiwomela imhlobotho. Kithele katsana. Siyazala emangweni kwaNdaba. Ondaba ezitha. Abantu abangahlala endlwane ngoba bahlala endlwane. Siyazala ematolweni. Omkhengo odla ngamandla. Abantu abazihlathi ziwusheleza. Liyaphala elidashi mahluku. Lizandikwisa. Dexata si. Dexamhopo.